Сәлем, достар! Қалайсыздар? Бүгін біз деген ешкі шауға келдік. Қазір сауып бастап көрейік. Мен бұрын сауып көрген жоқпын ешкіні. Сиыр сауып көрдім. Тимейді ғой, жас қайрат. Сымыратып емшегін жуып алайық. Бұл қай жағынан, оң жағынан, сол жағынан бәрі бір құдай осы ол. Баяды, сымыра. Бұны емшегі қайда кетті? Но мені кім шауып отыр деген сияқты қарап тұр маған қарай. Бұл таңертең бір мезгіл кешке бір мезгіл сауып отыр. Кешке ғой, иә. Сосын емен бе? Сразу. Иә, емен. Ей, қолыңнан былай алсайшы. Кам қысып кетті қолыңнан. Аяқ тұрмын қорқып. Қорқпа. Екі жағының тұрады. Сымыра. Кеу жүрмейді ғой, иә? Жоқ, жоқ. Тұратын солай. Басында үйренген шен. Сиыр сауып отыр. Сиырды басқа сауып отыр. Сиырды баяда сауып қой, ол сауылмаған неше жыл ғой. Көп өтіп кетті, көп уақыт өтіп кетті ғой арасында. Мына сиырып болу керек па? Ойбай. Енді литр жақсы екен. Ол сиыр нені мына ешкінің кешті сауып жатқан кезде мынағы несін жемін жеп тұру керек па? Былай дейін. Бір орында тұрмайды да онда. Мен үйрене алмаймын оны бір енді бір сауып кеткеннен. Күшті дауыс шығады. Иіп тұр ғой да? Иә, мынау мен не то дейді. Мені кім сауып отыр? Емшегі мысырлады ғой. Сауып алмай деп атаған жоқ. Құттай шыдай тұр, иә? Ешкі? Аты бар ма дейсің? Бар ғой. Аты кім? Ландыш. Ландыш. Ландыш, құттай шыдай тұр енді. Мен кішкене үйрене алайын. Сосын дұрыстап салатын боламын. Пока что. Кешіресіз енді. Ауырта отқан жоқпын ба емшегіңді? Тоқтап қалды, ем жемей алыпты. Не болып кетті мынаған деп отыр ғой. Анау еркегі ғой. Занинскийдің еркек түрі. Қарысы ма? Мынаның атын білмеймін. Құлдасы Занинский. Мынаның атын білмеймін. Кеше аяғын бір жерде не істеп алды. Қойшы, осы сен сауып алмайсың деп отырған сияқтысың. Анау аяғын сияқты. Ана көрдің ба, менен қашып отыр. Мынау дұрыс сауып алмайды, менен қашып отырған сияқты. Пока что осы сен осылай сауып өзің сауыма. Мынандай сүт алдым. Ал сауа бер. Иә, кешіресіз, кешіресіз енді. Кешіріп қойыңыз. Қой. Ей, өзіңнің адамын ғой енді. Иә. Қойыңдаршы деп отырамын, мазамды алмай деп. Қоя тұр дей ма? Иә, ренжіп қалды бізге ешкіміз. Мені бүгін деген что-то қинап тастадыңдар деп отыр ғой. Достар, менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Пока что сау болыңыздар. Комментарий жаза кетіңіздер маған. Күтем, пока. Ешкі бір енжіп қалды. Кеттім мен ана жерде бәрін шуырттығырды да. Кетіп тұрған шығар.